I know fi Paul Withington, dwi'n perchennog o'r Coconut Kitchen to Bwyta yn Abersoch. Mi fi efo'n graig prysiau yn rhedeg y restaurants. Da ni'n defnyddio cig lleol a pysgod lleol. Dyna beth sy'n pwysig i ni yn fama yn y restaurants, a gwneud bob ddim yn ffres a cael cwsmeriaid yn hapus. Felly mae nhw'n cael bwyd tai, ond mae yna bwyd lleol yna hefyd. Da ni wedi gwneud y sources hefyd, dechrau gwneud y sources yn 2013 am gwneud retail packs a boteli. Mae'r saws yn ffres hefyd, a mae'r ethos y restaurant yn mynd i'r boteli hefyd. A beth sy'n am y sauce ydy, da ni'n trio gwneud yr un sauce da chi'n cael yn y restaurant yn dy tu. Felly da chi'n gallu gwneud restaurant quality bwyd yn dy tu. Mae gennym ni tua 400 o siopiau yn werth i'r sauce rhan. A gennym ni tua 5 distributors yn y UK sy'n helpu ni. Da ni'n werthu hefyd yn yr Almaen ac Scandinavia a Ffrainc hefyd. A da ni'n trio datblygu hynna yn bwyr yma. O'n i'n dechrau wneud y sauce yn fama yn y restaurant, ond tua diwedd llynedd o'n i'n just busnes yn mynd rhy fawr. Felly da ni wedi transferio'r recipes i gyd i cwmni yn De Cymru, Show the Sauces, yn Abertillery. Felly mae nhw'n wneud y hollol lot yn ei rwan. Mae Llywodraeth yn helpu lot i ni o dechrau'r busnes sôs. O'n i'n cael mentors gyn Llywodraeth yn helpu ni dechrau'r busnes o'r dechrau. Lle wedyn, trwy hynny, da ni wedi cael help am MPD work i transferio recipes i Show the Sauces. Ac allai yr un pwysicad, da ni'n mynd i trade shows efo Llywodraeth Cymru. Ar cefn y boteli, da ni'n neud, da ni'n deud, inspired by Thailand, made in Wales. A ia, mae hwn yn bwysig i ni, achos mae rhan fwy o'r competition ni sy'n gwneud sauces a pastes Thai, mae nhw'n cael ei wneud yn Thailand, a wedyn shipio i Europe. USP ni ydy trio wneud o'n lleol, ond hefo'r traditional recipes lle yn mynd i lawr i'r boteli. Ond ia, mae hwn yn bwysig i ni cadw'r pres yn Cymru os da ni'n fedru.